padar , siin on teie truukaaslane , Paharet . Pahareti elu oli ümbritsetud luksusest . Tere hommikust , härra Paharet . Oli vaid üks probleem . Mul on kurvad uudised . Olen surnud . Nüüd on see koer tänavale heidetud . Oled hulkum . Ei ole hulkum . Ja seal ei oota sulepadjad . Nüüd oled hulkuv koer nagu mina . Sa ei saa aru , olen pehme padja ja kaks korda päevas harjatav koer . Meil on siin uus poiss . Oota, mida sa teed ? Rahune , me peame sinu kohta natuke taustainfot saama . Niimoodi saame teada , mis on mis . Nuusime taguotsa . Sel tüdrukul on suur unistus . Ma tahan lauljaks saada . Kas sul kodu ei olegi , pean vist su endaga kaasa võtma . Ent polnud raha , et seda teoks teha . Mis koht see on ? Ülemteenrit pole , see on miinus . Kas ühes toas on terve maja ? Ma kardan , et mu päästis vaene inimene . Need kaks elasid oma elu . Ent see mees ei lase neil olla . Mul on idioot seast allikast , kolmel toravalt . Keegi astus mu pähkli peale . Nüüd ei jää üle muud , kui teha sinust tõeline koer . Ja sa pead õppima haukuma , purema ja urisema . Põgenemine . Tulge nüüd , me peame Paharet üles leidma , lähme . Nüüd te norite vale koeraga . You know, my little homeboy, but we call him Trouble.